Omobere bw'omosacha bw'emiaka rero emambia ase ekenyasi ebara ya Kebirigo gochia Mosobeti ase ekenyoro kie rirumi. Koreng'ana neamate eyio nyagosira okorokwa Elijah Bokuro narenge ase enka yabo abwo mogoroba buna botambe. Bono eamate eyio nigo ekoboria eserekari ebakonye erio komanya buna omosacha oyio asiretie obogima bwaye. Omoriki oito Vincent Munda noroboti orwe. Abamenyi be rirumi ime ya Bonyamatuta, West Mugirango, Ekaunti ya Nyamira nigo baichana emambia ya rero, chingaki baboka na konyora omobere bw'omwamate obo oitire na kobekwa mbarabare y'epaara. Koreng'ana na ng'ina moke Nyagusira nigo agoteba, Goika rituko rigoro, Nyagusira noe arenge nabarobwo. Abana aba natigeretwe, abaibori babo bakwete bonsi. Abana aba twabeire nabarabwo na Elisha oyo twarenge nere morobaba bakansibera chimbegu eria, bono bono mbono mambia nakomirina naki ogokwa kwaye. Morobaba noarenge, abasogete iga bagatirimboka bagaika nyomba, kera omonto akaenda mwaye, barenge na ise moke na momura omwabo, bagasoa nyomba. Bono buna bwaki iga, na rigia ekoba ng'a riche otokire paara aitire. Yabwate chinchari aiga ase obosio omonwa oo okorora ng'a aakire, aa ekenyenya obonse iga iga, na obosio ase amaino. Alafu magega aiga okorora ng'a naakire, naakire magega kabisa rigote richiete ime kabisa. Koreng'ana neamate y'ensemo eyio nigo ekoerera buna Nyagosira tari monto mobe ase ekenyoro, nonye nabo nigo anchete kwerwanerera. Bono nakumire gaki abana bakwe, omwana oyo akwerwanerera are omokori egasi ya mochengo, tabwati kende, naende abwate abana abake mono. Omwana otabwati mechando nasiba gento kiaye gosiba tabwati mang'ana nonde, iga are egasi yaye agokora nobwagachi, is a mason, emeremo yaye agokora nokwagacha tabwati mechando nonde. Baria bagokora egasi komo abande mbare iga nabo bagoteba ng'a tabwati mechando nonye nonye nonye, tari monto mochege tari monto mo. Ogoteba ng'a nko na buri gento kia monto, nomonto ore omoitebere twakumire ng'a eke inki ekiaba. Eamate eyio egekoro ki'omoichano obo, nigo baborie eserekari enyare gotuka egekoro ekio, eamate yaye atiga magega nenyore bwabo. Nabo tosenekarete toigwete bobe goetera ase ogokwa kw'omwana oyo iga. Gaki barigie banyore oboene bwabo, na inki eke giakorekanire abanto bakare goitwa enchera ekabere eye. Abanyanyimbo korwa omochie o Nyamira nigo baika ase ensemo eyio, na koira omobere o Nyagusira ase engendu y'omochie o Nyamira, chingaki egekora ekio kegendete gotukwa. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekaunti ya Nyamira.